hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih yietc norm leiz-baaix se wuov longx nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh nyei ziangh maengc orqc, bun Ziouv ziux goux yaac dorh mbuo. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih zanc mbuo daaih taux Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang. Mbuo yiem naaiv buonv Ging-Sou yaac benx yietc buonv dongh Baulo fin-saeng fiev daaih, Tin-Hungh longc ninh fiev daaih weic orn jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yaac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm jiu-baang se maaih buonc dengv jienv Baulo zoux nyei gong. Maiv gunv Baulo mingh taux haaix, naaiv norm jiu-baang yiem gorn taux setv mueiz taux ih zanc ninh mbuo yaac za'gengh jorm hnyouv nyei weic Baulo zoux nyei gong. Weic naaiv ih hnoi mbuo daaih taux Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'juov mingh taux 11 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'juov mingh taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc liuz mangc jienv mingh, maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix njaaux mbuo, maaih haaix nyungc dongh Ziouv oix bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo koi hnyouv taux jienv lomh nzoih mangc orqc. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'juov mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnangv naaiv, meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex, cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic, weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, cing-nzengc nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix, maiv haih bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh korv-lienh koi porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv hnangv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih. Tov meih benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx korv-lienh porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou yaac dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv taux dongh Ziouv lengc jeiv fiev daaih weic bun taux jiu-baang, bun taux dongh sienx kaux meih nyei mienh haih bieqc hnyouv yaac haih ei jienv zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun maaih cong-mengh yaac bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, haih longc waac duqv horpc yaac porv mengh duqv nqaengc, bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih kaux bangc meih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, za'gengh haiz Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong yaac caux ninh mbuo hoqc hiuv bun haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou benx yietc buonv sou dongh fiev taux jiu-baang, bun jiu-baang haih yiem maanc sic ceng Ziouv Tin-Hungh. Baulo yiem loh mv baac ninh maaih hnyouv hnamv taux Fi^lipv^poi jiu-baang. Ninh nyei hnyouv zanc-zanc maiv la'kuqv taux sienx Ziouv nyei Giduc Mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang. Ninh maiv haih zoux haaix nyungc weic zuqc ninh yiem jienv loh. Ninh ndongc haaix hnamv taux, mv baac maiv haih mingh mangc, maiv haih mingh buangh, maiv haih mingh gapv doic, weic zuqc zuqc wuonx jienv yiem Lomaa. Weic naaiv mv baac ninh zoux duqv yietc nyungc se haaix nor? Daux gaux weic. Cuotv liuz daux gaux weic hnangv nor, ganh nyungc maiv haih. Ninh cingx daaih fiev fienx, yaac fiev dongh Tin-Hungh bun ninh fiev daaih taux Fi^lipv^poi nyei naaiv buonv Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc ni? Norm baav ziangh hoc mbuo haiz fienx gorngv mbuo nyei hmuangv doic fai jiu-baang doic maiv nangc longx, oix zuqc bieqc ndie-sai biauv. Mv baac mbuo maiv duqv caux jienv yiem, weic zuqc mbuo mingh ganh norm saengv, mingh ganh norm deic-bung, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic aac, Baulo nyei ziangh hoc se dongh naaiv. Ninh hnamv taux jiu-baang, ninh guaax hnyouv taux jiu-baang, mv baac ninh maiv duqv yiem caux Fi^lipv^poi jiu-baang. Mv baac ninh longc hnyouv daux gaux weic jiu-baang. Ninh maaih hnyouv daux gaux weic Giduc Yesu, sienx Yesu nyei mienh, weic bun ninh mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv mbuo ih hnoi lomh nzoih caux jienv mangc gaax, Baulo daux gaux weic Fi^lipv^poi jiu-baang se hnangv haaix nor daux gaux. Mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc mangc gaax. Se gorngv mbuo oix zuqc daux gaux, fai se gorngv mbuo hnamv taux jiu-baang, fai gorngv mbuo hnamv taux mienh nyei ziangh maengc dongh sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux. Weic naaiv mbuo zuotc Baulo nyei nyungc. Baulo benx yietc dauh fin-saeng dongh maaih maengc daux gaux nyei maengc. Maiv gunv ninh zoux haaix nyungc ninh daux gaux, ninh jouh Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zuotc yaac lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Baulo daux gaux weic Fi^lipv^poi jiu-baang da'yietv bun buatc taux yiem da'juov yiemc, bun hnamv daux gaux weic jiu-baang fai bun sienx Yesu nyei mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang, bun ninh mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux. Bun jiu-baang maaih hnamv mienh nyei hnyouv camv jienv faaux. Bun cing gorngv ninh mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv nyei mv baac oix zuqc camv jienv faaux. Oix zuqc camv jienv faaux. Ging-Sou gorngv yiem da'juov yiemc, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnamv mienh nyei hnyouv oix zuqc camv jienv faaux. Hnamv mienh nyei hnyouv oix zuqc camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv maaih hnamv mienh nor, ziouc oix cuotv mingh zunh kuv fienx. Se gorngv maaih hnamv mienh nor, mbuo oix ndongc wuov taan Ziouv nyei kuv fienx hnangv Baulo nyei maengc. Yiem da'betv yiemc nzuonx gorn diqv dien gorngv, Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, Tin-Hungh tengx yie zoux zorng-zengx gorngv yie za'gengh hnamv meih mbuo zuangx mienh hnangv Giduc Yesu hnamv meih mbuo nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo mv zeiz kuinx jiu-baang bun ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh hnangv. Ninh ganh yaac zoux zorng-zengx duqv. Ninh ganh yaac hiuv fai ninh ganh yaac biux mengh ninh za'gengh ndongc haaix hnamv jiu-baang. Ninh nyei hnyouv ndongc haaix hnamv zuangx jiu-baang mienh, ndongc haaix nyei korv-lienh, ndongc haaix nyei ndongc wuov oix bun jiu-baang mienh hlo faaux. Weic naaiv ninh yaac fih hnangv kuinx jiu-baang fai kuinx mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc maaih hnyouv jangv hnamv mienh nyei hnyouv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv mingh taux da'ziepc yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv mingh taux da'ziepc yiemc. Yo^han yaac fih hnangv nyei gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Yo^han ninh gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hiuv duqv Tin-Hungh. Bun cing haaix dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh zoix yungz daaih nyei mienh, haaix dauh benx Giduc mienh, fai duqv mbuox sienx Yesu nyei mienh nor, wuov dauh ziouc oix hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh se hnamv nyei gorn-nyuonh. Da'betv yiemc gorngv, Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Weic naaiv se gorngv maiv hnamv mienh, maiv haih gorngv hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ziouc maaih hnyouv korv-lienh yaac hnamv mienh nyei lingh wuonh. Da'juov yiemc gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen, weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh maengc, dongh njiec taux naaiv baamh gen siev maengc weic mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz. Naaiv se hnamv nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv mienh muoz-doic, haaix dauh zipv Ziouv Yesu nyei njoux en, haaix dauh duqv sienx kaux Ziouv Yesu, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, wuov laanh mienh ziouc maaih zien hnamv, ziouc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ziouc haih maaih hnamv mienh nyei hnyouv cuotv yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Mv baac Baulo fin-saeng kuinx jiu-baang se hnangv haaix? Se oix bun naaiv nyungc hnamv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc camv jienv faaux. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv se Yo^han, Yo^han duqv taan, duqv fiev, duqv kuinx jiu-baang sienx nyei mienh fih hnangv gorngv taux hnamv nyei jauv, bun mbuo hiuv taux gorngv hnamv se yiem Tin-Hungh jiez gorn. Zeiz nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo lungh ndiev mienh, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc dingc zuiz, zeiz nyei fai? Se gorngv Aa^ndam Ewaa dorngc zuiz liuz, Tin-Hungh maiv biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux Aa^ndam Ewaa, korv-lienh ninh mbuo nor, mbuo lungh ndiev mienh yaac fih hnangv zuqc dingc zuiz nzengc aqv. Weic naaiv mbuo mangc taux yiem gorn nzuonx tin deic douh nyei ziangh hoc, dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz, yiem bingx jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh daaih lorz heuc ninh mbuo, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz, bun ninh mbuo aengx duqv qangx guangc zuiz, tengx korv-lienh ninh mbuo, longc ba'gi yungh nyei ndopv daix ba'gi yungh weic tengx ninh mbuo hnangv naaiv, zoux lui-houx bun ninh mbuo buang jienv ninh mbuo nyaiv nyei dorngx, weic zuqc zuiz zoux bun ninh mbuo nyaiv, maiv haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv dauh ba'gi yungh se beiv fai dengv jienv taux Ziouv Yesu Giduc, dongh benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, oix njiec naaiv baamh gen daaih fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz, tengx zuiz-mienh buang zuiz-mienh nyei zuiz, haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mv zuqc nyaiv, maiv maaih dorngx nqemh, se kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, meih ni duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv mi'aqv fai? Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv se dongh naaic. Naaiv se Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, se Tin-Hungh nyei en, dongh bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv Baulo daux gaux weic Fi^lipv^poi nyei jiu-baang, se weic oix bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, fai ninh mbuo nyei hnamv jangv jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, naaiv norm jiu-baang maaih hnyouv hnamv mienh ndongc haaix, se yiem ninh mbuo fongc horc nyaanh nyei jauv. Ninh mbuo duqv maaih buonc dengv jienv Baulo zoux nyei gong. Weic naaiv ninh mbuo biux mengh ninh mbuo nyei hnamv. Mbuo duqv buatc taux naaiv norm jiu-baang ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mv baac Baulo kuinx ninh mbuo aengx hnamv camv jienv faaux. Baulo ganh duqv laengz zingh jiu-baang. Yiem da'yietv zaang da'hmz yiemc gorngv, Weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc meih mbuo caux yie juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Yiem daauh hnoi taux ih zanc meih mbuo caux yie juangc kuv fienx nyei gong zoux. Naaiv norm jiu-baang duqv maaih buonc yiem daauh hnoi Baulo cuotv zunh kuv fienx. Naaiv norm jiu-baang duqv maaih buonc caux ninh mbuo, caux Baulo, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh nyei jauv camv jienv mingh. Yiem da'feix zaang, Fi^lipv^poi da'feix zaang 15 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Meih mbuo Fi^lipv^poi Mienh hiuv duqv yie jiez gorn zunh kuv fienx cuotv Maa^si^ndo^nie wuov zanc, maiv maaih ganh norm jiu-baang fungx yie longc bieqc longc cuotv nyei nyaanh, kungx meih mbuo ganh hnangv. Kungx meih mbuo ganh nyei hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm jiu-baang duqv ziepc zuoqv nyei hnamv mienh yaac hnamv Baulo fin-saeng. Ninh mbuo biux mengh cuotv taux ninh mbuo fongc horc nyei jauv weic Baulo fin-saeng zoux nyei gong, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv mienh camv jienv faaux, cingx daaih fongc horc weic Baulo zoux nyei gong. Mv baac maiv daan hnangv naaic, Baulo zungv buatc kuinx jiu-baang aengx bun maaih hnyouv hnamv mienh camv jienv faaux, weic zuqc corc maaih mienh maiv gaengh hiuv kuv fienx camv haic yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv se mouz deix dongh Baulo daux gaux oix bun naaiv norm jiu-baang, bun sienx Giduc nyei mienh maaih hnyouv hnamv mienh camv jienv faaux. Daux gaux nyei mouz deix, Baulo gorngv taux yiem da'ziepc yiemc mingh taux ziepc ndau wuov yietv yiemc nor, mbuo buatc taux Baulo daux gaux weic jiu-baang. Da'yietv, Baulo daux gaux bun jiu-baang haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc ziouc haih ginv, haih ginv zoux gauh horpc jiex nyei jauv. Yiem da'ziepc yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaiv meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex, cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc zoux. Nzunc baav mbuo oix zuqc laengz gorngv mbuo ginv nyei maiv zeiz dongh ginv duqv horpc jiex nyei jauv. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo, bun mbuo haih ginv duqv horpc. Mbuo jangx zuqc fu'jueiv caux domh mienh. Fu'jueiv ginv nyei jauv se hnamv taux ih zanc qiemx zuqc nyei, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo zorqv ga'naaiv i nyungc daaih bun fu'jueiv ginv, zorqv janx-njuov caux longc jienv nyei ga'naaiv bun hietv jienv, ninh mbuo ginv nyei, ninh mbuo se ginv janx-njuov, weic zuqc ginv hnamv taux haih nyanc duqv nyei jauv. Mv baac se gorngv benx domh mienh nor, hnangv nor, domh mienh se gauh hnamv gauh jangv deix. Mbuo ginv taux nqa'haav longc jienv nyei dorngx, dongh maiv haih tengx duqv nqa'haav hingv nyei jauv nor, mbuo domh mienh haih hnamv duqv taux, haih ginv duqv horpc. Se gorngv beiv domh mienh caux fu'jueiv. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo gan Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh se dongh naaiv. Sienx Tin-Hungh camv jienv faaux, oix zuqc hlo jienv faaux yiem sienx fim. Mbuo cingx daaih haih ginv duqv horpc. Baulo fin-saeng daux gaux weic jiu-baang, oix bun jiu-baang Giduc mienh hlo faaux benx domh mienh, bun ninh mbuo haih hnangv nor ginv, haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc, haih ginv zoux horpc, gauh horpc jiex nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Biux mengh ninh mbuo benx domh mienh, maaih sienx fim, haih samx duqv cuotv, haih ginv duqv horpc jiex nyei jauv. Naaiv se Baulo daux gaux weic jiu-baang. Mienh muoz-doic, mbuo haih daux gaux weic laanh nyei ziangh maengc, haih daux gaux weic hmuangv doic, jiu-baang doic, daux gaux weic mienh muoz-doic, bun dauh dauh mienh nyei maengc haih hlo faaux benx domh mienh, haih ginv zoux horpc jiex nyei jauv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Da'nyeic norm daux gaux, Baulo daux gaux weic bun jiu-baang haih benx cing-nzengc mienh, maiv maaih dorngx nqemh taux Giduc aengx daaih. Hnangv naaiv meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc benx cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, benx cing-nzengc mienh naaiv longc jienv haic bun taux mbuo ih jaax hnoi. Hnangv haaix nor haih benx cing-nzengc mienh? Weic zuqc mbuo yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih zuiz buangv nzengc, zoux bun mbuo maiv haih cing-nzengc, zoux bun mbuo haih ndorpc zuqc, bun mbuo haih zoux zuiz fai dorngc zuiz. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn, korv-lienh tengx mbuo yaac njoux mbuo, nqaeqv jienv bun mbuo benx cing-nzengc mienh. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc daux gaux nyei qaqv, ziux goux yaac gunv jienv. Baulo daux gaux weic Fi^lipv^poi jiu-baang, weic bun jiu-baang benx cing-nzengc mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei haih daux gaux weic laanh, tov Tin-Hungh korv-lienh beu jienv mouz laanh mienh, dongh mbuo hiuv duqv nyei jiu-baang doic mienh, fai haaix dauh yaac baac dongh mbuo jiu tong jienv, bun ninh mbuo haih duqv nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc benx cing-nzengc nyei mienh. Weic zuqc mbuo yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo maiv cing-nzengc. Gunv yiem mbuo mangc nyei, yiem mbuo buatc nyei jauv, yiem mbuo nyei lungh ndiev, ih jaax hnoi hnangv beiv taux yiem mbuo Taiv deic-bung, hungh jaa maaih leiz bun m'jangc caux m'jangc dorng jaa, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa, baeqc fingx dongh maiv sienx Tin-Hungh a'hneiv haic, njien-youh, cangx hleix weic zuqc maaih leiz haih zoux ei jienv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Buatc hnangv jangx benx maiv zeiz dorngc leiz aqv, haih zoux duqv. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mangc nor, mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih horpc nyei fai? Tin-Hungh nyei nza'hmien mangc nor, hnangv So^ndom caux Go^mo^laa, m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux m'sieqv se dongh naaic. Weic naaiv yie mbuo Taiv deic-bung maiv lauh baeqc fingx se hnangv naaic. Se gorngv mienh maiv nzuonx daaih lorz Ging-Sou nyei waac, mienh maiv zoux cing-nzengc, maiv taaih Ging-Sou nyei waac, maiv lorz Tin-Hungh, maiv kaux Tin-Hungh nor, ei jienv guoqv zaangc bun nyei leiz nor, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv gunv zoux gunv hnangv nor, waaic jienv mingh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih oix zuqc hnangv Baulo fin-saeng daux gaux weic Fi^lipv^poi jiu-baang, mbuo oix zuqc nzuonx daaih taux Ging-Sou nyei waac. Guoqv zaangc maaih leiz bun mbuo haih dorng jaa, m'jangc caux m'jangc, m'sieqv caux m'sieqv dorng duqv jaa nyei. Mv baac ei Ging-Sou njaaux se maiv duqv. Ei Ging-Sou njaaux se maiv horpc, se maiv puix dongh Tin-Hungh hatc nyei. Mbuo oix zuqc nzuonx daaih taux Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung. Naaiv norm leiz maiv daan yiem Taiv deic, Yie hnamv daaih maiv guoqv norm baav saengv yaac maaih. Aengx jangv jienv mingh, yie hnamv daaih camv norm guoqv aengx oix maaih camv jienv mingh. Naaiv za'gengh benx yietc norm leiz, za'gengh doix-dekc Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mienh maaih hnyouv hanc zoux zuiz nyei jauv camv jienv mingh. Liuz maiv hnamv taux Ging-Sou, maiv hnamv taux Tin-Hungh liepc dorng jaa nyei jauv se hnangv haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc laanh daux gaux weic laanh. Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh haih souv wuonv benx cing-nzengc mienh, maiv maaih dorngx nqemh taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih. Mbuo mv dungx la'kuqv gorngv maaih hnoi Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv Baulo fin-saeng ninh kuinx jiu-baang, ninh oix buatc jiu-baang maaih benx cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv, benx Tin-Hungh nyei ndau fiem-fingx dongh cing-nzengc, maiv maaih zuiz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo oix zuqc borngz taux duqv hingh. Haaix zanc mbuo ndorpc njiec, mbuo zuqc souv jiez sin aengx borngz, borngz taux hingh zuiz, weic zuqc zuiz zoux bun mbuo waaic jienv mingh. Tov Ziouv korv-lienh tengx norm-norm jiu-baang, tengx dauh dauh mienh muoz, dongh maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac, souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv dungx bun baamh gen nyei leiz, guoqv zaangc nyei leiz, bun qangx mbuo haih ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux fai ei zuiz nyei jauv mingh. Baulo daux gaux weic jiu-baang, maiv daan bun jiu-baang haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc ziouc ginv zoux horpc nyei jauv. Maiv daan daux gaux weic jiu-baang, bun jiu-baang benx cing-nzengc mienh, maiv maaih dorngx nqemh taux Giduc daaih hnangv. Baulo fin-saeng yaac daux gaux bun jiu-baang kaux Giduc, kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic, bun jiu-baang nyei maengc bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv longc jienv haic. Yiem 11 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic, weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv zuqc zoux kuv sic. Zien-zien Ging-Sou yaac heuc mbuo, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc zoux kuv sic. Ging-Sou gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu zoux nyungc-nyungc kuv sic. Baamh gen maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux kuv sic, mbuo yaac zuqc zoux kuv sic. Mv baac mbuo nyei sienx fim se dongh naaiv, maiv zeiz kaux kuv sic duqv njoux. Mbuo zoux kuv sic mv baac mv zeiz kaux kuv sic duqv njoux. Mv zeiz hnangv baamh gen mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux kuv sic, ninh mbuo funx gorngv kuv sic tengx ninh mbuo duqv njoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux kuv sic, mv baac mbuo maiv funx gorngv kuv sic tengx mbuo duqv njoux, weic zuqc kuv sic maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Mbuo kaux Yesu Giduc tengx mbuo duqv njoux. Ninh se mv fih hnangv dongh naaic, mv baac mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc zoux kuv sic. Maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh ninh mbuo, mbuo oix zuqc zoux kuv sic, mv baac mbuo yaac fih hnangv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Horpc zuqc zoux kuv sic gauh camv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo maiv funx gorngv kuv sic haih tengx mbuo duqv njoux. Naaiv se dongh naaic mv fih hnangv. Mbuo mv zeiz zoux kuv sic weic oix duqv njoux, mv baac mbuo zoux kuv sic weic zuqc mbuo duqv njoux liuz mbuo zoux kuv sic. Baulo fin-saeng gorngv, kaux Giduc zoux kuv sic, bun jiu-baang oix zuqc zoux kuv sic, tengx mienh, njoux mienh, korv-lienh mienh, dongh horpc zuqc zoux nyei jauv. Giduc mienh horpc zuqc zoux gauh longx gauh camv. Weic haaix diuc? Weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux kuv sic, mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo zoux kuv sic, mienh ceng Tin-Hungh. Naaiv se bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh liuz maiv zuqc zoux kuv sic. Mbuo horpc zuqc zoux kuv sic nyei, horpc zuqc zoux gauh camv maiv sienx nyei mienh. Mv baac mbuo maiv zeiz longc fai kaux kuv sic weic duqv njoux. Mbuo mv zeiz funx gorngv se gorngv mbuo zoux kuv sic camv, mbuo zuqc duqv faaux tin-dorngh. Se gorngv mbuo zoux kuv sic, mbuo zuqc duqv faaux tin-dorngh. Mbuo mv zeiz hnangv naaic bieqc hnyouv weic zuqc mbuo mv zeiz kaux kuv sic duqv njoux. Maaih ziex dauh mienh bieqc hnyouv gorngv, se gorngv hnangv naaic mbuo maiv kaux kuv sic duqv njoux, mbuo kaux Ziouv Yesu nor, mbuo maiv zoux kuv sic aqv. Hnangv naaic bieqc hnyouv yaac dorngc mi'aqv oc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 11 yiemc, Baulo fin-saeng daux gaux, Tin-Hungh bun ninh fiev gorngv, ninh tov meih mbuo sienx, meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo corc yiem naaiv baamh gen corc yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc zoux kuv sic. Mbuo zoux nyei kuv sic se weic bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh ceng Tin-Hungh. Giduc zoux nyei kuv sic bun mienh taaih Tin-Hungh, maiv zeiz weic bun mbuo duqv njoux, weic zuqc mbuo duqv njoux liuz aqv. Weic naaiv mbuo se hnangv mangc gaax, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo zoux nyei jauv maaih haaix nyungc mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zoux liuz mienh ceng Tin-Hungh maaih nyei fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Tov Ziouv korv-lienh tengx norm-norm jiu-baang, dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo corc yiem laangz zaangc gu'nyuoz corc maaih mv gaengh sienx nyei mienh. Mbuo horpc zuqc zoux kuv sic, horpc zuqc bun mienh buatc gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh zoux longx zoux kuv sic taaih mienh, horpc zuqc zoux nyei jauv longc juangc hnyouv horpc fiem dongh eix, zoux longx nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh oix sienx Tin-Hungh camv jienv faaux, weic zuqc buatc Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx korv-lienh, bun mbuo mouz laanh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv njoux weic Ziouv Yesu njoux mbuo liuz, bun mbuo zoux kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi mbuo zunh nyei doz se mbuo naaiv. Mv baac ndaangc oix dingh njiec nor, yie oix longc diqv dien ziangh hoc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic oc. Tov Ziouv nyei fuqv njiec taux mbuo dauh dauh mienh muoz, ei jienv dongh mbuo hoqc hiuv nyei naaiv buonv Ging-Sou daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic. Hnangv naaic bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, buatc taux Baulo daux gaux weic Fi^lipv^poi jiu-baang. Yie yaac fih hnangv nyei oix lengc jeiv nyei daux gaux weic mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, yiem zuqc haaix norm deic-bung, duqv haiz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv nyei fuqv njiec taux dauh dauh mienh muoz-doic, bun ninh mbuo nyei hnamv, ninh mbuo nyei hnamv mienh nyei hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc camv jienv faaux, bun dauh dauh mienh muoz-doic hnamv mienh nyei hnyouv camv jienv faaux, weic zuqc Ziouv benx hnamv nyei gorn. Hnamv mienh ziouc hiuv duqv Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh, bun dauh dauh jiu-baang doic sienx Ziouv nyei mienh haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, liuz ziouc haih ginv duqv horpc nyei jauv, ginv duqv zoux gauh horpc jiex nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun mienh taaih Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nqaeqv jienv korv-lienh, tengx goux jienv dauh dauh mienh muoz-doic, benx cing-nzengc mienh yiem ih jaax hnoi maaih zuiz buangv nzengc yiem naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv nqaeqv jienv yiem dauh dauh mienh nyei maengc, yiem nyei deic-bung, yiem nyei guoqv. Tov Ziouv korv-lienh tengx bun ninh mbuo haih benx cing-nzengc mienh. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh bun dauh dauh mienh nyei maengc, bun mienh duqv taaih Tin-Hungh, bun ninh mbuo kaux Giduc, kaux Ziouv Yesu zoux kuv sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Sienx Ziouv nyei mienh muoz horpc zuqc zoux kuv sic camv jienv faaux, weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh dongh zoix yungz daaih nyei mienh, dauh dauh dongh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, zoux kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ceix fuqv muangx nyei caux zunh doz nyei mienh lomh nzoih hlo jienv faaux yiem sienx fim, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc mienh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, ziouc maiv maaih dorngx nqemh. O Ziouv aac, laengz zingh meih en, laengz zingh meih nyei hnamv ziouc goux jienv yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.